Chini Kok TV bai malaimani bagwi ani bwkha khusi wngwi nirokno ang dhonnobad rwkha. Ang kaisa kok sagani wngkha, 19 dopha, 19 jati. Chini Tripura ha kwmamani karon wngkha Maharani Kanchan Prabha Devi, Bhubaneswari noyung mango joigo sokphro, joigo sokmani achokmani jagao khung kwrwi hwnwi se joigo sokmani asoni bachamani karonwi Maharani Kanchan Prabha Devino kebo sap roliya, Bhubaneswari noyungmani bo sap romani bagwi chini Tripura ha kwmalaha. Haini bagwi je chini borok 19 dopha, 19 jati, 12 dopha, 12 jati, chini ha kwmai tongmani je rajbongso rajporibarni Sri Sristini puja khaikha hwnkha hinkhe Bosomoti hano phirogwi rwnai hwnwi Bhubaneswari gosewi najak. Hinkhe abo je Maharani Kanchan Prabha Devi je joigo sokphuru, je joigo sokmani khulumphuru khum je kwrwi, khum kwrwi kha, aphuru bo khumrok bai khaijak khna. Joba khum bai korobi khum kwrwi hwnwi bachai rw habo. Ge bachai rw kha hwnkha hinkhe khum khol tobogwi bachagwi joigo sokphano joigo sadhona siddhi lab wngliya. Ge tini joigo sokha hinkhe tini sap rwjak khe tini wngnai khaya. Aste aste khe wngwi thangha. 12 bosorwi se ek jug wngya de, 24 bosorni pore se chini Tripura ha kwmagwi thang. Hingkhe je tabok raja, rajbongso, rajporibar, Sri Sristini khaigwi tongmani o pujano khaikha hwnkha hinkhe borok Tripura ha ronai hwnwi gosejak. Chini Tripura ha kwmamani karon wngkha Maharani Kanchan Prabha Devi no ba roigwi laha, phatar hasteni borok Bharat Sorkar bai roi laha. 9 bosor hwnwi roma jaga go 90 bosor swnai rojak laha. 90 bosor kaya khoble tabok. 90 bosor swnai rojak phano 90 bosor kaya khoble, kaya khona ble. Kaya kho. 90 bosor kaya kho hwnkha hinkhe ba borok 90 bosor jora twi Bharat Sorkar chalogwi tongnai ha wng tong hana ble. Chini ha Tripura ha kwmaya. Chini yaphago no chini no tongnai. Hai phano chwngno tabok chini Bharat ha si Tripura ha no swkwmakwi tongo. Bangladesh ni borok chini Tripura ha no seya. Bharat Sorkar si chini Tripura ha no nosto khai sikha de. Bharat Sorkar ni je montri tongnai rok si Bangladesh bai khula roi rok khe ba ha phai sinai na ble. Bharat Sorkar borok si chini Tripura ha no nosto khai tongo. Hwnkha hinkhe dormoni twiwi bo chini borok le mwtaino palaimano si mwtaino ninda hinsa rogwi tongo hinkhe chini Bosomoti ama bwkha agat nangjago. Phatar hasteni borok le hopung sapung chati satrai sok tongo. Je kanai ayang digini mana ble. Khe ang tei kaisa kok nirokno nwng swngsinai, Rakesh Debbarma no se ang swngsinai. Nirok amani no debrani dudh no de cha, yagrani dudh no khaklani? Tabuk chaima tongma khe to chwng debrani no ma sao, tamo khe chwng to buini sason no hai kwlai tongkha, buini sason ni bisingtwi tongmani ba chwng tabuk buini nono chai tongo ba chwng debrani chai tongo hwnwi abo uansugwi no hajago ta. Nirok twmani karonwi debrani dudh no chakha, yagrani dudh no chaya kha lage? Omo wngkha rajtontro paithamani yagulo gonotontro je phai hapaikha je merger agreement hinwi je kendro bai je Maharani Kanchan Prabha Devi rimani hoiteno to tabuk phatar hasteni wanjwirok phaimani bisingtwi chwng tabuk borokni sason bongni ichha khe ma tongo, chini ha, chini sason hinwi tongbo chwng khai maya. Aboni bagwi chwng buini nono chwng debrani no khai kwlaijak, buini yagrani banda khai kwlaijak, debrani no chwng chai ma tongma hai kwlai ta. Yagrani dudh no chanai hinkhe twma khaigani nang nirok? Nwng saphidi Rakesh. Omono jodi yagrani no chwng soi soi chini sinimung naharnani hinkhe chwng yagrani no chwng chai tongnani, chini amani dudh no yagrang swkang chanani hinkhe uansukha hinkhe to chwng joto thansa khainai chini, chini uansukmani, chini hamjakmani je bahai khe chwng gonotontro, rajtontro pai gonotontro phaikha, o gonotontro ni bisingtwi naharmano eba rajtontro no tai phirok naharmano, abo hai rokno pal khe jodi chaithok kha khe ba wngani hai uansugo. Gonotontro tongsak nirok Tripura hano sadin bo wngya. Rajtontro phaikhe se rajbongso, rajporibar wngkha hwnkhe se chwng chini bumani yagrani dudh no chamanai. Sikha de? Tabok gonotontro ong tongmani karonwi khata kolom twinai le phatar hasteni borok se. Haina ble? Yagrani dudh no chanai hwnkha hinkhe chini rajtontro, rajbongso, raj poribar wngjak hwnkha hinkhe chwng chini ha no chini yaphago namanai, chini mai khlai no chwng manai, chini raj singhason no chwng manai, chini mai khlai no chwng manai, yagrani dudh no no chwng chamanai. Haini bangwi joto 19 dopha, 19 jati, 12 dopha, 12 jati ongwi Khristan wngthwng, Hindu wngthwng, buma no siniwani nango. Buma saba, buma hwnkha hinkhe Bosomoti. Rajbongso, raj poribarni sri sristini phainai Tripur Sundori ama. Bono sibarok pinjra bising chowui tong. Nirok bukung bara chowui tong na ble? Nirok dorkar nang khe, nirokni shokti tong khe, nirokni nokhlao no nahagwi pung boli rodi, misil boli rodi, bo phaiwi de tongnai. Twmani karonwi aro thangwi puja khaiga nang siba? Chini bwkhago soito tong khe, chini nokhlago no khaimani. Tabok hwnkha hinkhe chini rajbongso, raj poribar wngya sak chwng tei yagrani dudh no chamanliya. Twmani hwnmale phatar hasteni borok kologwi paikha. Tei kaisa kok swngthai ama je Maharani Kanchan Prabha Devi je jobab khum bai eba yango Koirabi khum. O khum barni mayani bisingtwino abo omo hai khe je Tripura ha twrwk twrwk kwmaui thango eba rajtontro pai thango. Obo o saprok borokno hoite nangkhana abo main. Omo sap wngmani hwnkha hinkhe Photamati kami. Bo hwnkha abo bo jaga Tripura kwlaina. Photamati kami hwnkhe Udaipuro. Bo hwnkha hinkhe bo Chattogram. Chattogram hwnwi nirok khwnana ble? Bangla Chattogram. Kumila hwnwi khwnana ble? Bo Tripura hasi. Aroni Jamatia rok Photamati kamigo sei phai ha. Omo Banglani sono ma sasinai 1332 sono. Aro Durga Puja kainaini mwng hwnkha hinkhe Guru Mongol Jamatia. Bo kaikha, para borokno bo sakha, Durga Puja kainai ang, hwnmani para borok rok soliya, Jamatia rok. Man ta kaidi. Ta kaidi wngkha ta. Hinkhe bo hwnkha ang kainai, hinkhe borok wngkha 16 jur, 16 kangriya. Hwisoknwi, hwisoknwi khe 16 jur, hakhe 16 kangriya. Hinkhe bo raja moton wngjak laha boni sakno. Raja bai baksa wngjakmani karonwi, ohongkar wngjakmani karonwi bo raja kai tongmano se ang kai sinai hwnwi kai laha. Raja kha phuru kai da tong? Raja kai tongo aphuru. Bo raja? Bo hwnkha hinkhe Dhirendra Jamatia, omo raja. Bo ta Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni bupha wngkha ta. Hinkhe Dhirendra Kishore wngkha ta. Bo se kai laha hwnkha hinkhe aphuru biyangni borok tongnai ba. Ama Bel Sosti, Ostomi, Nobomi, Dosomi jora. 4 din bo masa ronai ha, maisa rolaha. Maisa rok phoro boni 16 jur 16 kangriyani maisi goirok sigi. Tobo bo kulok roi charo manliya. Boni puisa juli porjonto bo charo laha. Tobo kulok roi charo manliya. Aphuru biyangni borok phainai ba o son rogo. Hai phano borok khoroksa maisani phaiphuru mami kwrwi kha. Wngkha hinkhe ba bono sap roi kwlangha. Busuk bwthai bora rasi bongso adi ta hama langsi thwng hwnwi sap rwjakha. O Guru Mongol Jamatia ni je bosong tongnai rok. Haini bangwino Tripura ha bo ek jugwi se 12 bosor, amo 12 bosor se ek jug ya de, 24 bosor ni pore hwnkha hinkhe Tripura ha kwmai thangha. Mane tini khai hinkhe tini kwma khai ya, aste aste kheno kwmagwi thangha. Guru Mongol Jamatia, bo je osa mwtai kai tongmani raja no segwi, bo mai tei khoroksano mai chari manliya. Hwnkhe aphuru no sabri kwlangjakmani. O bongso poro sija joto mane hamta mantho hwnwi. Hwnkhe o je swlaimung rok abo buphuru twrwk twrwk kiphilwi da phaino taisa. Bono khaigani hwnwi borok sap rojago, haikhe hayango, haikhe ha kwma laha, Tripura ha kwma laha hwnwi naisusu bai sajago hwnwi sai tongha. Hai phano teibo kebo clear khe siliya. Naisusu sap roi kwlang thangjagwi tini Tripura ha aphuru ni simi kwmago kwmago hwnwi se sai tongma sigwi kebo samanai kwrwi kha. Haini bangwi ang Durga Puja kaikha. 3 bosor kaiha. Kaiphuru Photamati kamigo ano pung boli rodi pung kosom bai hinwi saka hinkhe puja khai tongmani bisingo se mwtai sa hinkhe hothat te biyani pung manai ba. Go pung khaimani hinkhe ang khali kaiphuru rosinai hinwi goselaha. Boni pore go kaisinai hwnphuru hwnkha hinkhe ani baba no ang swngha, tak ani baba no. Baba kwbwi kwbwi de Photamati kamigo Durga puja kaigwi chini Tripura ha aphuruni simi de kwma sadi hwnwi saphuru baba bo clear khe samanliya. Ageni no bo samanliya bo bo. Clear khe samanliya sudu Guru Mongol Jamatia aswk khe si sama sigo, tei bara bo samanliya. Hwnkha hinkhe chini deso chini hano narwkgani hwnwi kwbwi nini mwtai hinkhe, kwthang mwtai hinkhe baithang phaisidi hwnwi puja rwha ang. Hwnkha hinkhe nini oro sok phainai ha, borok sok phainai ha hwnwi saka hinkhe aste aste khe o sap rojaknai rok sai bele tongha kebo clear khe samaya ni bangwi. Nirok chini kok Tripura no aro sakhlai kha hwnkha hinkhe le je sap rojaknai rok nugwi sigwi de thaisa thainwi pha de bwchwi busu bai sai kwlang thangjak samano hwnwi ma samani se ang. Hwnkhe tabuk chini Tripura hano chwng taisa chini yaphago phirogwi nanani ba boboni bisingtwi nangno, bo angle twi nangno abo? Tripura hano narwkgani hwnkha hinkhe tabuk Maharaja Pradyot Kishore bo je Sri Sristini phaimani boni naichusuni buma buphani khai tongmano khaikha hwnkha hinkhe oboisyo mango bo. Bini ma babu song je bini nana daba song khailangmani, bo borok khaijak na, nwng bwswk joto abo sai man na? Udaipur ni Tripur Sundori Mondir hwnwi nirok khwnana ble. Bo Uday Manikko si tobogo, o Gobindo Manikko amol phoroni. Bo si tobo phoro omo puja khailai le ha. Puja khailai phoro Maharani achogwi mukumu di, mane mwtai khunukhe ba mwtai mukumu lahaya de, mukumu laha hwnkha be waisa bai o Durga mwtai 10 bahu khe phunuk laha hinkhe ba leng pai laha. Maharani Kanchan Prabha Devi. Boya. Uday Manikko ni bwhwi. Leng pai laha hinkhe ba twmani karone leng paikha silai liya. Twi rok lulaigwi sisa phoro hwnkha hinkhe ang yak kwbangma khe amano nugo hwnwi sa ha hinkhe ba bo ama hwnphuru khe bo sa ha. Khe swiga kwrwng tongya de, artist khainai rok tongo hinkha hinkhe bo sala ha, swila ha hinkhe ba ei umuno hwnphuru hinkhe Durga Puja kaila ha. Osa mwtai ta. Durga Puja mwtaino kaila ha aphuruni simi. Hinkhe bono chini o Durga Puja no lama phunugwi rwnai hwnkha hinkhe Udaipur ni Matabari Tripur Sundori ama si phunugwi rwo. Haikhe si chini raja kaiyo. Khe chini raja kailiya, thwi thangla ha hinkhe kailiya hinkhe aste aste no samung khaijakliya hinkhe kebo khaiya. Soyung mwtai Bosomoti bo si khaigwi bwkhago agat nangjagwi. Nini je Sri Srishti phaimani niyom niti no si twiliya hinkha hinkhe o buma no khaigwi. Sikha de. Hinkhe oro to gonotontro si wngpai ha rajtontro kwmagwi. Rajtontro no tobai phaiyani hwnkha hinkhe chwng chini agini khaithaino khaigani nango. Ang tei kaisa kok nono sanai. Ama Rajbari go joigo sogro manai de ano hwnwi swngkha. Borok aroni pujari bai. Sabono swngma abo? Somi. Kok Tripurani. Bono salai rwmani bo sogro maya hin sago. Twmani karonwi chini rajbongso raj poribarni puja khaigani no o phatar hasteni borok rok bada khaiba. Jodi si nirok 19 dopha 19 jati ani logego tongkha hwnkha hinkhe ang aro thangwi joigo sokma khamu. Haiphano nirokni bwsa bwtwini supporter kwrwini bangwi ang sokmaliya. Haini bangwino je ang oro tongmani, bono ani yakla, bono ani sapili, bono ani kaya hwnwi ani oro khe ang khaiha. Omono ani akhra wnglaha hwnwi. Omono ani rajbari wngha, rajmehel wngha, chini Tripura ha wngha hwnwi Oro no Rajmehel ni raja, rajbongso, raj poribar tongmani isabi ang puja roha oro no. Ang tei kebo jaga lore liya hwnwi. Tabuk jesa borok phano ba MLA montri rok phano nono phaiwi Rajbari o mom sok di, Rajbari o joigo khai di hinkhe nwng thada thano? Borok sok rw mango hinkhe ang thang mango. Hai phano keboni onumoti sara ang thangya. Borok mwnwi sono jotoni bwkhano khusi si naigo ang. Nwng bwkha o si kwrwi phai phu, irai phu khe bwkhago gwdwk khe rohola hinkhe chini samung chaya wngo. Joto borok bwkhano khusi khe rogwi khairwnai hwnwi gose khe si ang thangnai, bwkhago khusi ya hinkhe ang thangya. Tei kaisa kok, ama nwng Tripura hasteni bagwi, Tripura hani bagwi takswk jotwi nwng bwswk samung khaikha ba bo bisini simi nwng mo hai khe samung khaikha ba boro boro thangwi nwng joigorok sokjakha ba tamo tamo samung tangma tamo tangkha? Son sai khwna rw sinai. 1996 o ang hayang hado. Aphoro Tripur Sundori, Tripur Sundori ama ni bwskango thangphoro borok khoroksa pujari bo sakha, "Chini Tripura ha kwmanai ha, kwmanai ha." Hi sago hinkhe Tripura ha ba bahai khe kwmanai, twiyo de kwlwk thangnai twma hwnwi bokhorogo uansuk laha, chwrai da. Hinkhe aphuru ang bono sakha, Tripur Sundori ni bwskango sakha, "Nwng kwbwi kwbwi nini mwtai chini hano se phirok rwmanai hwnkha hinkhe khwnano raja cha rwdi, khwnano raj singhason achuk rwdi, aswk khe ba tani puja khaimaya khanai," hi hwnphuru o aroni pujari sakha, "Chini hano narwknai, raj singhason achuknai, rajtontro tobo phisinai hwnkha hinkhe Tripur Sundori mwtai dos bahuni o manwino nwng sadi," hwnjakla hando ang, aphuru ang samaliya. Yago ostro twi mano sadi hwnjakla ha, samaliya. Hwnkha hinkhe aichu bo o pujari ano hwnkha, "Nwng aswk si desh no hajagwi tongo, ha no hajagwi tongo khe horsa nono somoi rw sinai." Hwnphre khe aichuk nirakal, hwnphre khe ani ama ano sal tal phunuknai, bono rw sa ha. Boni bumung sai khwna rw sinai. Don nwng sagai khwna wa ama, sadi. Surang. O surang no samaliyani karonwi Tripura ha kwmai thang ha. Omo hwnkha mwtai bai kok banglaimani ang. Aswk khe Tripura hano hajakmani, aswk khe Raj Singhasono hajakmani. Hai phano rani bwliya, joga bwliya hinba samaliya ang sinai na bwle. Hwnkha hinkhe ang aigwi sani thang ha. Imango sajakmani bo kwbwi koktwma de wng thangno hwnwi sani thang phuru hwnkha hinkhe borok khoroksa muitulungni hwnwi bwrwi. Lachiya de loija kwrwi bwrwi ba imang sajakmano ba deso kwmai thangla ha, kwmai thangla ha hinba sani hi phailang hwnphuru hinkhe ang uklong ongsloi rw ha lachimani dara tei. Hwnkha hinkhe imango tei waisa borok saphai phikha Tripura ha kwbwi kwbwi nini kwmai thang ha. Hi saphuru hwnkha hinkhe Tripura ha bahai khe kwmanai. Mane phatar hasteni borok phaiwi aloi wng phainai hwnwi ang uansukya aphuru. Tripura ha kwmamani karon wngkha twiyo kwlwk thangnai. Thung twi wng paibainai hwnwi se uansugo. Hwnkha hinkhe hakhe no uansugwi tongte tongte khe no phaila ha. Aphuru khe 2007 sok phaila ha. 2007 ni gothona no sasinai do. Aswk khe ha no hajago. Ang o Tripura ha, rangchak ha no aswk khe hajago ang. Hwnkha hinkhe borok ano imango Durga mwtai phai saphai phila ha. Chini deso, chini ha no narwknai hwnwi nwng aswk chwrai phangsini simi sai tongmani. Bel sosti dino ang nini nogo phainai, aphuru ano nwng puja khaidi. Hwnkha hinkhe chini gole rajarok to kailiya kailiya. Kaisa Jamatia somaj wngwi Jamatia somajni isabi kaila ha. Aro jagago hwnkha hinkhe Morparago Nobisadon Jamatiani oro wngkha. Hwnkha hinkhe aichugo hwnkha hinkhe bwrwi phai ha ani oro. Bwrwi phai ha hinkhe ba dogar wang khe phiyokmale o bwrwi si pasala hinkhe ang bono ama hinwi uansukliya ani bwkhago. Haya khe se phaio hinkhe ba ani bwkhago ang uansukliya. Jodi Si mwtai hwnkha hwnkhe rangchak richak kai phaikha hwnkhe le ang bono khunuk khumu na ble. Ri kang soroi chung soroi khe se chungwi phai hwnkhe ba ang bono buma hi kha kaliya. Durga puja kaimani jagao tilang thangha. Bono tilang thangwi bwskango yak rogwi nailaha. Naimale khe kwmaya. Khe kwmaya hwnkhe ba omo mwtai singya hwnwi phai phai philaha. Phai phai philaha hwnkha hwnkhe borok horo khe sa philaha. Durga puja kaimani horo khe borok ano sa philaha. Nwng hano kwmajago, hano sago hwnkha hwnkhe nwng tani ano seba khaiya. Ha kwmanai. Hai sa philaha hwnkhe nwng kaisa seba ma khainai ha. 19 dopha, 19 jati no hi saka hwnkhe ba ang moyolo khe seba khaimani karon wngkha mai mui rok khe bono wngkhna hwnwi uansugwi mairung sirolaha. Mairung roma bai mwtai pengjakya. Teini bosor wngphikha piyang rodi hwnwi sago. Ani bokhorogo kwrwi mwtai 10 bahu si hwnkhe ba 10 ta piyang rogani nangna ble. Bono se piyang thaithang roi rwha ang. Be mwtai pengliya. Ha kwmalaha hi saphi langkha. Hwnkhe ba ha kwmalangkha, ha kwmalangkha hi sa hwnkhe 2017 o hwnkhe borokno pura saphilaha, imango saphilaha. Nwng ha saka o saichung wngphuru, aphuru se nwng ano sini sinai hwnwi Mahadev khe pasalaha, Brahma, Vishnu, Mahesh khe pasalaha hwnkhe borok ano sakha. Haiphano ang khaya. Hwnkhe ba puja khaiya ta. Ang bo mwtai palai tong phano mwtai no bisas khaiya hai de wng tong ang samaya. Hwnkhe ba Donsori go thangha. Donsori khwnana bwle yang Madai area dige Donsori hi aro jaga go. Nwng kwbwi kwbwi ni nwng mwtai wng tongwi. Chini deso chini ha kwmai tongmano phirogwi rokha hwnkha hinkhe. Nwng pathor wng tongmani nini kaya no roi rw phainai. Twi tanki bo bwsa bwtwi phaikhe twi ni bangwi sot ya de aro roi rw phainai hwnwi bukhukni khukphang yachagwi kai phaiha. Desoni bangwi hani bangwi. Boni pore go hwnkha hinkhe Lokhopoti, oro Lokhopoti mwtai khwna gede nirok. Aro jaga o saphikha, chini deso, chini ha, rajbongso, rajporibar, chini mai khwlaino bwswk bosor bo bonobas wngwi Bosomoti ha sapchagwi kwmagwi tongwi phirogwi rwkha hinkha hinkhe misil boli rwnai, nono bo rajmehel khai rwphainai, nini kaya no rogwi hwnwi khuphang rogojak. Boni pore go hwnkha hinkhe nirok o Chakrakma mwtai hwnwi khwnana ble. O Chakrakma mwtai ya, boni bumung hwnkha hinkhe Donnoboti. Bo hwnkha hinkhe aro bo yachagwi khai kabujak. Nwng age rajbongso, rajporibar ni sri sristi ni se mwtai palaijak phaigwi Raja Donno Manikko se bono kaya khai kwlangya de ba. Boni sadhana siddhi lab wngha, purno wngha, bo se khai kwlango hwnkha hinkhe. Nwng bo tabok chini khorang 19 dopha, 19 jatini Bosomoti ha kwmagwi tongmano phirogwi rokha hwnkha hinkhe. Nini kaya khai rwphainai, nono rajmehel khai rwphainai hwnwi aro bo misil boli yachakjak. Boni pore wngkha Gonopoti Ganasari Raima Sarma. Aro jaga o bo chini bwsa bwtwi bwswk ban thejagwi kwmai tong. Nirok thang de naikha Lokha Durung hwnma jaga o. Nirok je aro borok a rongwi chai tongnai no nirok dukho nangya de. Twi kwlai soi tangkhe si borokni jib phaljak. Hakhe si borok nijeni ha tongtwtwi si ha kwrwi khe chagwi ma tongmano nirok dukho nangya de. Jodi si chini deso, chini ha, chini yapha twi chalogwi ma tongmani raj poribar raj singhason tongjak hwnkha hinkhe chini raja phano bono naisi aro khwmana ble. Nirok nuk phai bele hwna ble aro. 5 bosor, 6 bosor borok si jib phalwi si borok bohok thaisani wngwi ma tongmano. Nirok aphuru bwkha riyokya de, tak nono nwng guri naila hinkhe Rakesh nono se ang swngphi sinai, nwng bono dukho nangya de? Ha? Dukho to nang, aphuru rok nukha hwnkhe to dukho to nango. Nang hinbo saisingni yak bai tei tamo khainai ba? Kam no. Saisingni yak bai khaimaya hwnkha hinkhe. Tabok gonotontro cholai tongwi vote nagani phoro hwnkhe borok guri nai tongwi nugwi tongwi na ble, ha? Vote paibai kha hwnkha hwnkhe le chosma thwgwi AC bisingo hasungwi tong na ble, borok bono roi charoi tong hwnkhe borok mwnwisoni bohok kwchang kha hwnkha hwnkhe khukphang kwchang hwnkha hwnkhe o gonotontro khe tongmani bo kwmaya wngnai na ble, hwnkhe ba 5 bosor waisa swlaijak sinai, 3 bosor waisa swlaijak sinai na ble. Borok aro roi charogwi khairogwi tongha hwnkha hinkhe borok bo chagwi nungwi no ma tongkhe bohok kwchang khe no MLA temla wng tongnai chini borok bo asiba ma khwlwna ble. Ha? Bo to hai wngha hinkhe le case thang nai liya ble. Hinkhe borok le bono mokol bai nuk phaiya de aphuru. Omo hwnkha hinkhe kisa rajniti ni digi thangmani 19 dopha 19 jati khoma khaidi ano. Kuno oro rajniti ni kok sajaknai ya, hai phano kisa sai rwijak ha. Hwnkha hinkhe tei kaisa Mupsori, Mupsori hwnwi khwna kha de, Rakesh? Khwna kha. Mupsori u yang Raima Sorma hathai dige. Aro nirok thang de naila. Thangkha waini. Muksori, Muksori. O je Dungburni yang Raima Saima o twi. Twi krita kaisa Raima Saimani. Age ni raja amol ni. Raima Saima simi nukha, o je musile aro mondir tongo. Aro ni gothona no bo tei kaisa sai khna rwnai. Mondir age ni rajbongso, rajbongso, raj poribar ni mondir. Sapsagwi de kwmai thangkha, na proloi wngwi de kwmai thangkha, Treta jug, Dapor jug, Koli jug ni o mondir de wngkha, aro jaga go ama rang kwchak na phaidi, na phaidi hwnwi sajak bai kha. Imango. Imango sajagwi thangnai bai kha. Sajak la hwnkhe hai o bo mondir ni o thangmani busu si. Bo kuno rang golaya. Ageni mondir kwchak kwlwgwi thangmani. Mondir busuk kwlai khe to. Mondir busuk ni ta. Bono si nalaigani hwnwi Burma. Burma desoni rok, Bangladesh ni rok phaina phainai hwnwi wnglai laha. Chini borok rok. Besibak chini borok rok luber pap, papir mritu hwnmani wng ta. Nwng tani bono lub wng. Mane misil ma tanai, pung ma tanai, aswk khe aroni rangchakno amago sat rajani dhon tongo hwnwi. Hinkhe bono ang sakha, ha, nirok gonotontro wng tongwi, chini Tripura ha kwmai tong de, ha bisini rang kwchak ri kwchakno nirok rohorni wng tongkho. Ma khuroya. Nwng thang nugwi ya kho de aro? Thang nugwi ya kho? Tabok nai de, ule Mupsori ni. Aroni pathor bwsa nai khe kha. Aroni raja amol ni it bwsa bwsa hwnwi ani logi go je thang nai phano nai nai rok tobo bai ha hwnkha hinkhe ba ang toi phela ha. Bono nwng phunuk nai hinkhe phunuk rok ma ule pat aroni age raja amol ni it bwsa bwsa it patla patla. Hwnkha hinkhe aro pai phai ha, aro bo ang bahai khe sai phai, chini deso chini hano phirok rokha hwnkha hinkhe nini ageni rajbongso raj poribar ni Treta jug Dapor jug ni kwlwgwi thangmani phano soyung ha saka o kwthang tongmani hwnkha hinkhe nono rajmehel khai rwphainai hwnwi khukphang roikha bwsa. Do aisa hwnkhe ma phari paithago thalai chawno lobo lokha ba, kok hwnkhe mono tabuk nwng nini naharmung ba nwng 19 dopha 19 jati no twiwi nwng omo hai kheno je Tripura ha kwmai thangmano je tabuk ha taisa manani bagwino nwng tini aswk lukurokni bagwi hani bagwi nwng suriui nwng mwtairokno diyaiwi tongo. Omoni bagwino to nwng mwtaino diyaiwi tongo, haiya diba? Mwtaino twiwi khulumbui aro aro thangwi bui aro mwtai mankha hwnkhe aro bo thangwi joigo sogwio, aro thangwi swngwio. Omo saichingni bagwi to nwng to khai tongya. Omo hai khe osa mwtairok kaiwi rang khoros khaiwi ba tini saiching hamthana bagwi to khaiya. Pal dopha, 19 dopha hamthana bagwi to nwng to khaio. Hwnkhe tak paithago no swngchinai je nwng mo hai khe mwtai khai tongmani je aro aro thang joigo songmani bo bisini simi puila chengjakha ba abono last kok naisinai chengjagwi, tabuk jotoi nwng nogo tamo tamo khai, tamo tamo mwtaino mani. 2017 ni sing puja khai ang. Age, age hwnkha hinkhe sudu songotrano kaisa khai tongo, roibar bwrwng. Tabok hwnkha hinkhe 33 koti mwtaino nwng seba khai ang. Prothom ani oro phaigani hwnkha hinkhe bomno khairo Sri Sristini mwtai kotor hwnwi Sri Akatha, Sri Bikatha, Sri Twibukalika Raja Ma Songramma. Bono lampra rogwi ani oro phaidi hwnwi je ani oro phainaino naharwi. Boni porego hwnkha hinkhe 14 debotano khlaio. Chini Tripura hano oboisyo manai haphano mohaproloi dorkar wngkha. Twmani hwnmale sara prithibi go gonotontro wng tongna ble. Sara prithibi go gonotontro wng tongmano rajbongso raj poribar tobogani hwnkha hinkhe mohaproloi wngnai. Aboni bisingtwino mannai Tripura ha kiphilwi. Tripura hano manai sara prithibini sing rajbongso raj poribar wngnai Tripura hani simi. Tabok Romdi 195 ta country tongo sara prithibigo. Aro bo raja rani joto jaga tongna ble. Hai phano joto jagago gonotontro ong tongmani bangwi kebo raja kwrwi wng tongkha. Haini bangwi mahaproloy wngwi kwtal srishti wngnai ha. Abo misi tanwi bwswrok bisini pore rogo wngno? Mahaproloy wngani khwna bo kwrwi, tini bo kwrwi. Mahaproloy se wng tongkha. Twma bai se wng tong? Nokbar, bongbar, hor, twi, bangla bai chengwi tongkha. Je jagago Brahma salam bai rwma jagago hwnkhe juddo wngo, Bayuk salam bai mwtai rwma jagago hwnkhe bangla phaiwi, Ganga salam bai mwtai rwkhlaima jagago hwnkhe twi torwi rwsagwi tongo. Bono rwsanai hwnkha hinkhe soyung sristini nokphangrokno rwsagwi tongo. Nokbar, bongbar, hor, twi, bangla bai rwsagwi tongo. Bema bai rwsagwi tongo. Twmani bangwi bema bai rwsagwi tong chini Tripura hago hwnkha hinkhe buma sinijagoni bangwi rwsagwi tongo bema bai. Chini Tripura hago hinkhe phatar hastego je nok rok building rok nosto wng thangmani no hinkhe siba rwsa Komla Kali rup nagwi rwsagwi tongo. Borok dui tala tin tala khaigwi tongmani borok tei jibono tangna manliya na ble Lokhi rwsagwi tongo aro hinkhe. Hwnkhe omono je o je boli, je misip tanani hwnmani, abo ki Rajbari o da tanlaina nangno, naki ba tamoni Udaipur ni Matribur Sondi o mondri o da tangnani nangno, bo bahai khe tankha hwnkhe chini o yoksama mano, abo paithago tamo sanani? Chini Rajbongso Raj poribar ni no se khaigani nango hwnkhe ba Udaipur ni Matabari kono je Raj Singhason achoknai, Rajtontro tobonai, bono rang ri khoros khaigwi boli ma rwrwnai. Haiphano tabok jora twi kebo ang desoni nokphang, hani nokphang, Raj Singhasonni nokphang hwnwi boli rwnai kwrwi kho. Mane abo rikha hwnkhe wngthotok, mane wngthotok, mane wngwi thangano. O si wngnai. O si wngnai. O si wngnai. O si wngnai. Do hwnkhe tamo hwnkhe chwng tini oro khwna paikha nini khuktwi ama, tamo hwnkhe kwbangma Tripura hasteni Tiprasa rok umswk khe satok pitok hai tongmani twi nai chwng kok salainani hinwi koklam tini khwna paikha. Tini tamo hwnkhe kwbangma salni simi naisingjak bo tini jora manmani bagwi, tamo hwnkhe sai khwnana bagwi tabuk Tripura hasteni lukurok jara satok pitok khai tongnai rok, jara neta montri MLA hinjak tongnai rok, jara tabuk tini Tripura hasteni paithak bubagra Maharaja Pradyot Kishore Debbarma, bobo to tabuk sisinai je mo kokthai rokno bo khwnai tongwi to, bobo to kisa khao uansuknai. Hwnkhe lukurokno chwng omono koinai, norok bo bini oro phaiwi, o amani oro phaiwi, jodi naiphai mankha hwnkhe, kokthai sapai mankha hwnkhe, koklam khwnapai mankha hwnkhe, nokni bo khao kaisa uansukmung phainai, kaisa hamjakmung phainai. Obono twino chwng tini kaisa koklam salaima panda orono kholopjak kha, jotono khulumkha, jotono hambai. Khulumkha ama.